Салам ва рахматуллахи ва баракатух. АллахӀера салам-маршалла хуьлда, марша догӀийла, Гуьмсе. Тахана Дала мукъалахь фиркъашах лаьцна дуьйцуш, сектанашах, динах галъевлла йолу тобанашах лаьцна дуьйцуш дарс ду вай. ТӀаккха Дала мукъалахь дӀадоладе вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш, тӀаккха фиркъашах лаьцна, динах галъевлла йолу тобанашах лаьцна дуьйцуш дара вай дарс кӀиран дийнахь къаьсттина. ТӀаккха вай дуьйцуш дара юха хьуна хавариджашах лаьцна. Оцу хавариджашах йолуш йолу цхьа тоба ю Надждат бохуш йолу. Надждат هي أحد الفرق الخوارج السبع الرئيسية. Коьрта ворхӀ тобанах оцу хавариджашна юккъера тоба ю иза боху, Надждат бохуш йолу. Уьш бу хьуна боху, وهم أصحاب مذهب يختلف قليلا عن بقية الفرق. Цхьа жимма дуй хьуна кхин йолу секташ ю оцу хавариджаш юккъехь чохь болуш болу, цаьрца цхьа жимма бен башхалла йолуш бац хьуна уьш боху. واشتهروا, делахь дуй хьуна бовзуш хилла-кх уьш боху, باختلافهم بين بعضهم بعض, вовшашка шайна юккъехь, وخروج حتى على قادتهم. Иштта бовзуш бу-кх хьуна уьш боху, шайна хьалха бевллачарна даже дуьхьал буьллуш, оцу кепара дуй хьуна шарӀи волуш волу правительна дуьхьал ваьлла ца Ӏаш, шайна хьалха бевлла болу нахана дуьхьал буьллуш, иштта царах бу хьуна уьш боху. فما قصة, церан дийцар хӀун ду хьуна аьлча боху. Церан дийцар де ду, سبب التسمية, хӀунда аьлла царах Надждат аьлла, هم أتباع, тӀаьхьабевзина бу уьш, вай элира-кх хьалха дуй хьуна, обычно сектанашах муха олу хьуна аьлча, и хьалха ваьлла волу саги цӀарах, я дуй хьуна Надждата, оцу хьалха ваьлла волу саги цӀарах ю. Я дуй хьуна оцу хьалха ваьллачо лелош йолу цхьа галъяьлла йолу действие, Ӏамалах Ӏамал ю нагахь санна галъяьлла йолу, цунах иштта секта цӀе туьллуш хуьлу. Масала, муӀтазилийчийн действие бахьана долуш. Хавариджий, церан хуруж, действие бахьана долуш уьш, Ӏамал яр бахьана долуш, дуьхьал бевлла шарӀи правительна ду. Иштта юха дуй хьуна, я вай элира, я юртан аьлла, я шахьаран аьлла, цига бохкуш хуьлу хьуна боху и секта дуй хьуна. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа, ахьлу сунна, суннатанах тасабелла болу нах, Къуръанна, суннатах берш, церан иштта яц хьуна цӀераш ду. ТӀаккха дика ду. Кхузахь цӀе яьккхинарг мила ву? Надждат бин Ӏамир бин Ӏабдулла бин Саад бин ал-Муфарридж ал-Хьанафи бохуш ву иза. Надждат бохуш волу, цӀе йолуш волу саг, цу тӀера дӀадоладелла ду боху церан цӀе. كان قد اجتمع هو ونافع بن أزرق الحنفي. Хьуьлла Азарикъа аьлла тоба яра-кх вай йийцира-кх шуьга дуй хьуна, хавариджашах болуш болу. Иштта дуй хьуна, цуьнца царна вовшахкхетта хилла. كان قد اجتمع هو, иза Надждатти, и НафиӀ бин Азракъ ал-Хьанафи вовшахкхетта хилла и шиъ. وعبد الله بن أباد التميمي, иза вовшахкхетта хилла цаьрца царна. Ибадий а бийцира вай шуьга уьш, хавариджашах болуш бу. وعبد الله بن صفار السعدي бохуш верг, уьш бийцаза бу вай хӀинца. وعطية بن أسود الحنفي, цуьнца вовшахкхетта хилла. Иштта, وأبو طالوت أحد رجال بني بكر بن وائل. Абу ТӀалутца вовшахкхетта хилла. Иза хьанах ву? Цхьана къонахошах, цхьана тегаршах ву иза, Бани Бакр бин Ваилах волуш волу. Бани Бакр бохург ду, Бакрийн тӀаьхьенах ду-кх вай, бин Ваили. وأبو فديك عبد الله بن ثور بن قيس بن ثعلبة. СаӀалиба олуш йолу тоба ю иштта хавариджашах. Царах волу хӀара ву-кх хьуна Фидьяк Ӏабдулла бин Савр бин Къайс бин СаӀлаба. وعبيد بن هلاك اليشكري бохуш верг ву, цаьрца вовшахкхетта хилла иза, и Наджда. في رجال من الخوارج, иштта и выдающиеся болу хавариджаш бу вай хӀинца буьйцуш берш, царах болу. حينما علموا أن جيوش أهل الشام, царна хиъначу хенахь Шамера эскар цара го бина аьлла, قد حاصرت عبد الله بن زبير بمكة. Маккахь Шамера эскаро Ӏабдулла бин Зубайрна го бина аьлла Маккахь. وقرروا أن يذهبوا إلى مكة. Иштта цара хӀинца дуй хьуна решение хилла-кх, баха шаьш гӀур бу аьлла, Макке баха. أن يذهبوا إلى مكة لحمايتها من جيوش أهل الشام ونصرة. Оцу Шамера махкара болчу нахана, церан аскарх ларъян и Макка дуй хьуна. Толам баккха Ӏабдулла бин Зубайрна боьлхуш бу кхинца хаварижаш ду. إن وافقهم على مذهبهم. إن وافقهم, уьш нагахь санна реза хилахь, то есть Ӏабдулла бин Зубайр, على مذهبهم, церан мазхабан. فلما وصلوا مكة, и хаварижаш Макке кхаьччу хенахь, أظهر عبد الله بن الزبير البشاشة لهم. Вела къежна хилла Ӏабдулла бин Зубайр хилла паччахь оцу Макке чохь дуй хьуна. بشاشة لهم ففرحوا وظنوا, тӀаккха моьттара кхин боху хаварижаш хазахетта и вела къежна дуй хьуна, цо уьш тӀелаьцна хилчахьа, царна моьттара أنه على مذهبهم, шайн царний хаварижийн Ӏакъидат тӀехь ву моьттина царна Ӏабдулла бин Зубайра оцу хаварижаш дуй хьуна. وبعد انسحاب الجيوش الأمويين من مكة, амияташийн эскар дуй хьуна юхадаьллачул тӀаьхьа Шемера, Шем цхьана хенахь махкаха хьанах олуш хилла бархӀ пачхьалкх чулоцуш хилла цара. Уггаре коьрта пачхьалкхаш, в первую очередь, хьалха Палестин ю, шолгӀа дуй хьуна, йогӀуш дуй хьуна, цу Палестинан уллехь, тӀаккха Дамаск, Сири ю, Сири ю, Сурия. Юха йогӀуш Иордани ю, Ливан ю, тӀаккха окрестносташ эр ду-кх вай, дакъош дуй хьуна, Синай агӀор Египет ю, пхоьалгӀа пачхьалкх. ЯлхалгӀа пачхьалкх чуйогӀуш Турци ю, Антаки, Хатай, и меттигаш юг агӀор Турци ю, ялхалгӀа пачхьалкх. Бехк ма биллаш, тревога яра тхан. ЯлхалгӀа пачхьалкх Турци ю, ворхӀалгӀа пачхьалкх Ирак ю, Мусул агӀор. Ирак ю, бархӀалгӀа пачхьалкх Саудовский Арави, иштта северная часть агӀор дуй хьуна, Табуки, и меттигаш дуй хьуна, цхьана хенахь римлянийн эскарш лаьттина йолу меттигаш ю. ТӀаккха иштта дуй хьуна бархӀ пачхьалкх хьакхалуш ю. Тахана жуьгташна безаш бу и мохк дуй хьуна, и меттиг хьаяккха лууш бу уьш, и бархӀ пачхьалкх дуй хьуна, цаьргара и меттигаш хьаяха лууш бу уьш, шайн аьтту балахь дуй хьуна, шайн пачхьалкх шоръян гӀерташ бу уьш. Церан байракх тӀехь а ду, тӀаккха шиъ дуй хьуна хӀорд эр ду-кх вай. Евфрати, Нилли аьлла. Оцу юккъехь шайга шай ю боху церан. Евфрати, Нилли юккъехь шайга шай хила еза боху церан. ТӀаккха шайна Дала хьаелла ю боху цара. Шаьш АллахӀан бераш ду боху цара. Оцу кепара дуй хьуна, Ӏийса-пайхамар кӀант ву аьлла ца Ӏаш, кхара шаьш бераш ду боху. ТӀаккха цхьана секто бохуш ду, жуьгташах йолуш йолу, АллахӀа маликаш далийна боху, тӀаккха цу маликаша хьакхолладелла къам ду боху шаьш. ГӀеххьачул а дуй хьуна боцуш, дикка дуй хьуна, коьртаца дика боцуш бу и нах, и къамел деш болу нах, маликаша нуррах ду, Дала кхоьллина, светах кхоьллина ду, тӀаккха цара бераш ца дой хаа деза царна, поппарх кхоьллина долу Адам бераш маликашах хьахуьлуш дац. ТӀаккха юха дуй хьуна кхо кхузахь боху жайни чохь: وبعد انسحاب الجيوش الأمويين من مكة, иштта эскар дӀадаьллачул тӀаьхьа Меккера амиятский дуй хьуна. أرادوا اختبار, тӀаккха Ӏабдулла бин Зубайр Маккахь ву элира кхо иштта, оцу шахьар чохь паччахь ву Ӏабдулла бин Зубайра. ТӀаккха хаварижаш тӀебаьхкина хилла толам баккха Ӏабдулла бин Зубайрна. Ӏабдулла бин Зубайр вела къежна, тӀаккха царна моьттина и шайх ву, шаьш санна идеология йолуш ву, Ӏакъидат хаварижийн аьлла. ТӀаккха хӀинца уьш дӀабаханчул тӀаьхьа амияташ дуй хьуна тӀебогӀучера, хӀинца Маккана тӀелата эр ду-кх вай. ДӀабаханчул тӀаьхьа, делахь, тӀелетта ца хилла-кх уьш. И питана долу зама ю иза. أرادوا اختبار عبد الله بن الزبير, хӀинца зе гӀерташ бу уьш. Ӏабдулла бин Зубайра шайн Ӏакъидатах вуй ваций хьажа гӀерташ бу уьш. لمعرفة حقيقة الرأي فيهم. Церан хьокъехь лаьцна, хаварижийн хьокъехь лаьцна, наждаташах, церан хьокъехь лаьцна Ӏакъидат муха ю те хьажа гӀерташ бу-кх уьш оцу Ӏабдулла бин Зубайре. ТӀаккха хаьттина-кх цара цуьнга дуй хьуна, цуьнан хӀун аьлла хета Ӏумар бин Хаттабах, Абу Бакр Сиддикъах лаьцна. Абу Бакр Сиддикъ уггаре хьалха халифа ву, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делан Элчан халифа ву олу иза, Абу Бакр Сиддикъ. Ӏумар бин Хаттаб амирул муъминин ву иза. Церан хьокъехь лаьцна хаьттина-кх цара оцу наждаташна. فأثنى عليهما خيرا аьлла. Цу шинний дуй хьуна хаза хастуш цу шиннах лаьцна къамел дина хилла Ӏабдулла бин Зубайрс ду. فقالوا له أصبت. Нийса элира-кх ахь, элира хӀинца наждаташа оцу хаварижаша дуй хьуна Ӏабдулла бин Зубайриг. ثم قالوا له هذا عثمان بن عفان. Ӏусманах лаьцна хӀун эр дара ахь боху. الذي فعل وفعل حتى قام إليه رجال فقتلوه، فنحن لقتله أولياء ومن عثمان وأولياء براء. Иштта дешнаш аьлла хилла цара хӀинца. ХӀун аьлла хилла цара? Ӏусман бин Ӏаффан, цо хӀара дина, цо хӀара дина, хӀинца шайн дагахь цуьнан гӀалаташ ду бохуш, цуьнан галдаларш ду бохуш, гергарна тӀеийзуш хилла бохуш дуьйцуш хилла цара. ТӀаккха дуй хьуна роскош юккъехь ву бохуш хилла иза, цуьнан тӀехь ца дуьйцуш хӀума ца хилла цара дуй хьуна, галбевлла болчу наха дуй. Жуьгтих волуш волу Ӏабдулла бин Сабаах шиизм дӀайолийна волуш волу, цо а дуьйцуш хилла, цо а даржийна хилла иза цхьана хенахь. Хаварижаша хьекъална кӀезиг берш, хьекъална сиха берш, сиха болуш болу нах, уьш атта использовать бо. Хьекъална кӀезиг берш, сиха болу нах использовать бо, хьан бо, жуьгташ бо, оцу шиӀаш бо, вукхара бо. ШиӀаш шаьш уьш хаварижаш лоруш бу шу уьш. ТӀаккха Ӏабдулла бин Саба ша жуьгтих ву. Ша бусалба ву бохуш притворяться деш хилла иза. Юха цара бохуш хилла, Ӏусманца иштта хӀара дира, хӀара дира аьлла. حتى قام إليه رجال, къонахош хьалагӀоттана, цара вийра и боху. فنحن لقتلته أولياء, и вийначийн накъостий ду шаьш дуй хьуна боху цара, оцу хаварижаша. Ӏусман бин Ӏаффан ялсаманица кхаъ баьккхина волу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нуц волуш волу, ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу Ӏусман бин Ӏаффан кхозлагӀа халиф вийна хилла, оцу галбевлла болчу наха дуй. ومن عثمان وأوليائه, Ӏусманиний, цу Ӏусманан тӀегӀуьттуш болу наханий мостагӀий ду тхо боху цара, гена ду тхо, цӀена ду царах боху цара. فما تقول أنت يا ابن الزبير؟ ХӀай Зубайри кӀант Ӏабдулла боху ду-кх иза, Ӏабдулла цӀе яц кхуза яздина, делахь дуй хьуна, Ӏабдулла бин Зубайр ву иза. Хьалхе элира вай. Ахь хӀун эр дара цу хьокъах лаьцна боху? فقال لهم رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлда Ӏабдулла бин Зубайрна, цо хӀун боху? والله ما أعلم مكان أحد من خلق الله اليوم أعلم بابن عفان وأمره مني. Шена ма ца хаьа боху, дуй беана боху цо. Дукха хууш ду. ما أعلم مكان أحد من خلق الله. АллахӀан халкъах тахана дуй хьуна боху цо. أعلم, гӀолехь хууш, Ӏусман бин Ӏаффанал гӀолехь хьоьга ма ца хаьа шена аьлла. Цуьнан белхалла шел дика хууш ву боху цо иза. ТӀаккха فقال لهم عثمان رضي الله عنه. Ӏусмана хӀун аьлла хилла цаьрга: ما كتبته، فما كتبته، فإن شئتم فهاتوا بينتكم. Ӏусман бин Ӏаффана аьлла: ша яздина ду бохуш долу хӀуманаш дуй аша нагахь санна, ша яздина ду бохуш долу хӀуманаш дуй аша дуьйцуш долу? Цуьнан Ӏусман бин Ӏаффана аьлла хилла цаьрга дуй хьуна. Хьаба бух. ХӀун бохуш хилла Ӏусман бин Ӏаффанас? Цара бохуш хилла, цо цхьацца хӀумаш яздина аьлла. Шайн хьокъах лаьцна дуй хьуна. ТӀаккха فقال لهم رضي الله عنه: والله ما أعلم مكان أحد من خلق الله اليوم أعلم بابن عفان وأمره مني. كنت معه حينما نقموا عليه. ХӀара дош дисар сан юккъехь бехк ма биллаш. Ша цуьнца цхьаьна вара боху Ӏабдулла бин Зубайрс. Цара цуьнан дуй хьуна бекхам бечу хенахь дуй хьуна, цуьнан тӀегӀоьттинчарах. واستعتبوه. Цуьнан доцург дуьйцуш Ӏиттарш ечу хенахь. فلم يدع شيئا إلا أعتبهم. Цхьа хӀума ма ца дитара цара боху Ӏусман бин Ӏаффанан, Ӏоттар ца еш дуй хьуна Ӏусман бин Ӏаффанан, ялсамане кхаъ баьккхина волчу стагана. فتفرقوا ثم رجعوا, шайна юкъахь бекъа а белла дӀасабевллера уьш, цул тӀаьхьа юхабаьхкина уьш, بكتاب, яздина ду хӀара кехат аьлла, يزعمون أنه يأمر فيه بقتلهم. Ӏусман бин Ӏаффано кехатан тӀехь боху уьш байа аьлла. فقال لهم, Ӏусманас боху кхинца, Дела реза хуьлда цунна: ما كتبت، فإن شئتم, ша яздина ма дац иза боху Ӏусманас. فهاتوا بينتكم боху, шайн бух хьабайша, ша яздина ду бохуш далахь иза. Шайн бух хьабайша. فإن لم تكن لكم بينة حلفت لكم, шу нагахь санна бух бацахь, ша шуна дуй буур бу шуна боху цу Ӏусманас. فوالله ما جاءوا ببينة ولا استحلفوني ولا استحلفوه. ТӀаккха боху хӀинца Ӏабдулла бин Зубайрс: я бух ма ца беара цара боху Ӏусман бин Ӏаффанан доказать дан. Я дуй ма ца баийтара цара Ӏусман бин Ӏаффаниг дуй хьуна, иштта дац аьлла дуй баахь тӀаккха аьлла. ثم وثبوا عليه فقتلوه. ТӀаккха тӀе а кхаьчна вийра-кх цара и боху. Иштта хьекъал кӀезиг долуш болу нах, иштта дика болуш болчу нахана тӀекхетий дуй хьуна, хӀаллакво, воь дуй хьуна. ТӀаккха юха юккъе гӀолани шайн и хариджитский Ӏакъидатца, шайн заблужденешца, шайн бидӀаташца, цара тоба ца дахь кхин дальше тилбелла хӀаллакьхила дӀабоьлху и нах. Иза бидӀат деш болу нах буй, ахӀлу бидӀа берш буй, царах олу иза, дегӀан марзонна тӀаьхьабевза болу нах. Кхин дальше боьрдах боьлла уьш хӀаллакьхуьлуш, дӀабоьлла уьш ду. ТӀаккха тоба ца дича: «وإني أشهدكم ومن حضرني إني ولي لابن عفان وعدو لأعدائه». Ша шуна тоьшалла доккху шуна баха. Ай, «وإني أشهدكم», ша шуна тоьшалла доккху шуна баха цо. «ومن حضرني», шен хьалха болчарна, ша Ӏусман бин Ӏаффане тӀехӀоьттина ма ву боху, ша цуьнан помощник ву-кх шуна баха. «وعدو لأعدائه». Ӏусман бин Ӏаффанан мостагӀашан мостагӀа ву-кх со боху цо. Иштта хилла церан вежаралла, ахӀлу сунна болчеран. ТӀаккха: «فبرأ الله منكم». АллахӀа шух цӀан ма вина иза баха. «فتفرقوا عنه». Иштта дӀасабевлла бекъабелла-кх уьш. «فصار نافع بن أزرق وعبد الله بن صفار السعدي», хӀинца хилла-кх хӀинца баха. НафиӀ бин Азракъ бохуш верг, Ӏабдуллах бин Саффар ас-СаӀди бохуш верг, хӀора хавариджийн тобанашах, тобанаш коьрта хьалхабевлла болу нах бохуш хӀинца. «وعبد الله بن أباد التميمي», хӀара Ибадия вай бийцар. «ورجال منهم إلى البصرة». Мича бахана уьш? Басре бахана и хилла и хавариджаш. Делан Элчано аьлла хилла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха Наждера шайтӀан маӀа аре ю аьлла хилла. Оцу Наждехь дӀагулбелла хилла уьш. Нажд хӀун ю? Ирак ю. Оцу Иракехь дӀагулбелла хилла и хавариджаш. «وصار أبو طالوت», «وصار أبو طالوت» бохуш верг хилла цига дӀавахана. «ورجال منهم إلى اليمامة», иштта Ямама бохуш йолчу меттиге бахана хилла. «ثم خرج نافع بن أزرق بالبصرة». «ثم خرج», цул тӀаьхьа араваьлла-кх НафиӀ бин Азракъ بالبصرة. Басрехь араваьлла хилла-кх юха Иракехь. «وخرج», иштта араваьлла хилла أبو طالوت باليمامة, Ямама бохуш меттехь. Цул тӀаьхьа, амма Наждат бохуш йолу хӀара тоба ю вай юьйцуш йолу, оцу хавариджашах. بن عامر, Наждат бин Ӏамир, «فيذكر بعض الرواة», цхьаболу передатчикаш баха хӀинца, «أنه ممن انصرف مع أبي طالوت إلى اليمامة». Абу ТӀалутца Ямамате дӀавахара боху Наждат а. «وشايعه حتى استولى عليها». Иштта поддержка йина цо цуьнан, тӀехӀоьттина и цуьнан, и меттиг хьаяккхалц, и Ямама дуьхьал коьрта валлалц бохург ду иза. «ثم رأى خوارج اليمامة», эс Ямаматера хавариджаш буй царна хӀун гина хьуна аьлча, 66-й годехь, 66-чу шарахь, хиджри, «أن نجدة خير لهم من أبي طالوت». Наждат гӀолехь ю-кх Абу ТӀалутал а. «فخلعوا أبا طالوت». Аба ТӀалут дӀа а ваьккхина шайн коьрта волчуьра. И дӀа а ваьккхина, «وبايعوا نجدة». Наждан хьалхаваьлларг вуй, цуьнга байӀат дина-кх цара. Наждат бин Ӏамир. «وسموه أمير المؤمنين». Юха цу сагана дуй хьуна амирул муъминин аьлла. Шаьш шайна юкъахь до цара иза, гуш дуй шуна? Секто шаьш шайна юкъахь кхуллуш ю и пачхьалкх. Шаьш шайна юкъахь хуьлуш ду церан иза. Бусалба нахаца царна бац уьш. Иштта хьан гучубовла и сектанташ дуй хьуна. Бусалба нахаца. «ونجدة وقتئذ», Наждат бохуш цу хенахь, «ابن 30 سنة». И ву хьуна цу хенахь, где-то 30 шо долуш. «وبايعه أبو طالوت», оцу Абу ТӀалутца цуьнан присяга йо хьуна. Присяга яра ша, верности дуй хьуна, ша муьтӀахь хир ву аьлла, присяга ю иза. «ثم غزا نجدة أهل ذي المجاز». То есть, цул тӀаьхьа гӀазот доккху боху оцу Нажда бохуча. ГӀазот бохург ду, Ӏаьрбийн дош ду иза. Поход йо цара боху, набег йо цара боху, тӀелета уьш баха. ТӀаккха «وقتلهم قتلا ذريعا». ТӀаккха цара уьш бойу хьуна. «ثم رجع إلى اليمامة», Ямамате боьрзу уьш. «ومنها إلى البحرين», юха цу Ямамате Бахрайн бохуш йолчу шахьар чу а, мохк бу-кх и Бахрайн. «والتقى بابني عبد القيس». ТӀаккха Ӏабдул-Къайси берашца вовшах кхетийла في القطيف, Къатиф бохучу меттехь. «وقتلهم», уьш бойу цо, «قتلا ذريعا», юха а дуй хьуна, бух ца буьтуш эр ду-кх вай, «وسبى من قدر عليه منهم». Ницкъ кхочург дуй хьуна, то есть пленный лоцу цара уьш. «وأقام نجدة بالبحرين مدة». Цхьа билггал йолчу хенахь цигахь сецна уьш Наждатехь дуй. То есть Бахрайнехь и Нажда бохуш тоба. И «صار من أتباعه أبو فديك». Оцу тӀаьхьахӀоьттинчарах мила хилла хӀинца? Абу Фидьяка бохуш хилла. «وعطية بن أسود» бохуш а хилла. ТӀаккха «اللذان قدما من بصرة». Басре хьавеана ву и ши саг дуй хьуна, оцу Наждан тӀаьхьахӀоьттина, оцу фиркъатара хавариджин. «بعد مفارقتهما نافع بن أزرق». НафиӀ бин Азракъ дӀакъаьстина хилла цу шиннах. ТӀаккха بعد مفارقتهما نافع, то есть Нафи бин Азракъа дӀакъаьстина хилла и шиъ дуй хьуна, вай хьахийна волу Абу Фидяки, ӀатӀия бин Асвади. بسبب, бахьана хӀун хилла? ما أحدث من الآراء, керла юкъаяьлла йолу мненеш бахьана долуш. وقيل بل كان أبو فدك وعطية ممن صحب أبا طالوت اليمامة. Гой шуна, цхьа бахьана мненеш царна сразу бекъалуш Ӏедал ду церан. وقيل, аьлла ду-кх, بل كانوا أبو فدك, ӀатӀияй, ممن صحب أبو طالوت. Уьш шиъ вара-кх хьуна бо Абу ТӀалут дуй хьуна дӀаваьккхинарг дуй хьуна. Ямамате, правитель волчу. ТӀаккха من مكة ولم يذهبا إلى اليمامة من مكة ولم يذهبا ممن صحب أبا طالوت إلى اليمامة, Ямамате вигна цара, من مكة, Маккера. ولم يذهبا إلى البصرة, ну Басре ца вахана и шиъ. Вай хьахийна волу Абу Фидяки, ӀатӀияй. مع نافع بن أزرق, оцу Нафи бин Азракъе царна. ثم بعث نجدة جيشا إلى عمان. ХӀинца Ӏумман бохуш ма махкахь бу элира-кх вай и хавариж дӀагулбелла дуй хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа бахийтина хилла оцу наждашца эскар дахийтина хилла Ӏуммане. وأمر عليهم عطية بن أسود الحنفي. Цига тӀехӀоттийна хилла хьуна цара ӀатӀият бин Асвад ал-Хьанафи, Ӏуммане. فاستولى عطية على عمان. И Ӏуммана и мохк караберзина шена оцу ӀатӀияс. ثم رجع واستخلف عليها بعض أصحابه. Иза رجع юхавеана, واستخلف عليه بعض أصحابه, шена тӀаьхьахӀиттинарш битина цо цигахь. فقام أهل عمان وقتلوا عامل الخوارج عليها. Ӏуммане нах хӀинца хьалагӀовттий, и шена тӀехӀоттийна волу саг варий, оцу дуй хьуна тӀехӀоттийна ӀатӀия бин Асвад ал-Хьанафи вара-кх цига тӀехӀоттийна. Оцо тӀехӀоттийна волу саг варий, иза уьш бойкъу цо дуй хьуна. Оцу наха хьалагӀовттий, юха уьш бойкъу. Иштта дуй хьуна, низам лардан ца хууш хуьлуш хуьлу обычно дуй хьуна, жахӀил нах, хавариж, сектанташ ду. ТӀаккха, ثم خرج, шарӀий низам дуьйцу вай. ثم خرج عطية على نجدة. Юха дуй хьуна, вай ма-аллара кхузахь, فقام أهل عمان, нах хьалагӀоьттина, цара бийна хилла-кх, وقتلوا عامل الخوارج عليها. ТӀаккха оцу хаварижашна тӀехӀоттийна саг вуй, и вийна хилла цара. ثم خرج, ахӀл болуш болу нах, местный нах. ثم خرج عطية, цул тӀаьхьа ӀатӀия араваьлла Наждате. على نجدة، وذهب إلى عمان. Ӏуммане вахана иза хӀинца. ليستحوذ عليها، فعجز. Цу меттиг уьш ларбархьама вахана ву иза оцу Ӏумманехь. Делахь ницкъ ца кхаьчча цуьнан, على استردادها, юхаерза и Ӏумман. Иза мила хилла вай аьлларг, ӀатӀия вара иза. Ницкъ ца кхаьчча цуьнан юхаерза иза. فذهب إلى كرمان. Кирман бохуш волчу Иранехь меттиг ю иза. Иранехь шииташ бу большинство ду. ТӀаккха цу меттиг Кирмане вахана, واستولى عليها, эцу Кирман бохуш волчу шахьарна коьрта ваьлла иза хӀинца. وأقام بكرمان حتى داهمته جيوش المهلب بن أبي صفرة. Мухаллаб бин Аби Сафра и эскар дуй, тӀаккха цуьнан мудахама, мудахама бохург хӀун ду, динехь еш йолу уступка ю иза. Мударат олуш а ю Ӏакъидатехь, мудахама олуш а ю. Мударат дуьне уступить дар ду, мудахана дин уступить дар ду. Кхузахь дин уступить дина цара боху, шайн дин тӀера основа ши, шайн цу тӀера бевлла уьш бан. Подлизываться ца деш олу цунах ду. ففر من كرمان إلى سجستان. ТӀаккха цигара ведда кхунна иза боху. Мичара ведда иза? Кирманера Сиджистан. И Сиджистан оцу Иранехь ю юха. وأقام فيها. ТӀаккха юха а дуй хьуна, цига сецна хилла я ӀатӀия. Сиджистан. وأقام فيها. ودر بها دراهم سماها. ТӀаккха оцу Сиджистанехь шен динарш дан буьллу уьш. То есть динарш аьлча дарахимаш. ХӀинца шайн валюта, шайн ахча ду, шаьш гӀуллакхаш таделла, шайн пачхьалкх ю аьлла гӀерташ, видимости гӀерташ хуьлу уьш хаварижаш. Бух ца буттуш, бух хӀун бу, уггаре хьалха къомаца болх бу. Юха дуй хьуна, къомаца вежаралла ду. Юха дуй хьуна, экономически чӀагӀбала гӀерташ хуьлу уьш. Шайн таронаш кечйо царна. Ийман чӀагӀдо, вежаралла чӀагӀдо, цул тӀаьхьа экономика чӀагӀдо, цул тӀаьхьа политика чу боьлху. Якхар дуй хьуна, тхов бу тхакхара сразу хаварижаш лелош долу хӀуманаш ду уьш. Тхов тӀе гӀерташ хуьлуш сразу дуй хьуна, бух ца буттуш. وضرب بها دراهم سماها العطوية аьлла, дирхӀаманаш цӀе тилла цара. Шен цӀарах дуй хьуна, ӀатӀия хилла-кх, саги цӀе ӀатӀия хилла. ТӀаккха ӀатӀавийя олуш хилла. ثم لحقته الجيوش المهلب. ТӀаккха Мухаллаби эскар дуй, иза дуй хьуна тӀекхаьчна хилла царна. ففر إلى سند. ТӀаккха цу эскарах, Мухаллаби эскарах ведда иза. Иза мила ву иза? ӀатӀийя ведда. إلى سند бохуш волчу шахьаре. فلقيته الخيول المهلب هناك فقتلته. Цу меттехь берий э ду кху эскар, всадникаш ду хьуна, дуьхьал кхаьчна хилла цуьнан. Цу меттиге и ӀатӀийя шен ду тӀаьхьахӀиттина болу нах царна вийна-кх хьуна боху цара ду хьуна Мухаллиби эскаро. فقتلته. وأتباعه يسمون العطوية. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина болчу наха олуш ду шу ӀатӀавийя олуш. Цо дирхамаш дина хилла. Понташ кхуьуш, якобы шен пачхьалкх ю аьлла. وكان خروج العطية على نجد لأمور نقمها عليه. ТӀаккха, وكان خروج عطية, аравалар, дуьхьалвалар ӀатӀийя, Наждатан дуьхьалваьлла ма хиллий иза изначально, لأمور, стен бахьана долуш, نقمها عليه, бекхам беш дуьхьалваьлла хилла дуьйцур ду вай хӀинца уьш. ТӀаккха, وكان خروج عطية على نجدة дуьхьалваьлла хилла иза, вай Наждатах лаьцна дуьйцуш дара, но царах хьаваьлла ву-кх хӀара. Кхетий вай? ГӀовшах дуьхь-дуьхьал буьйлуш, цхьа шарӀи низам лар а ца деш, дӀабоьлхуш сифаташ хуьлу оцу хавариджийн, шарӀи низам лар ца до цара. ТӀаккха, منها, царах ду кхунна хьалхардерг. أن نجدة بعث سرية إلى البحر وسرية إلى البحر. Оцу Наждат бохучо группа яхийтина хилла-кх, сария боху партизанский отряд. Максимально обычно 400 саг хуьлуш хуьлу церан партизанский отряд. ГӀолехь йолуш партизанский отряд ду иза. ТӀаккха цхьайолу группа яхийтина хилла хӀордан агӀор къахьега аьлла, хӀордан чохь. Важа ду хьуна лаьтта тӀехь къахьега аьлла. Цхьаьгга إلى البر. فأعطى سرية البحر, оцу море чу бахийтина болу нах буй хӀордан тӀехь къахьега аьлла, أكثر من سرية البحر. Дукхох делла хилла рицкъаш ду хьуна хӀордан тӀехь болчарна, лаьтта тӀехь болчарна чул а рицкъаш дукха эша ма оьшу царна, кораблиш кечдан дезаш хуьлу. ТӀаккха и цхьа бахьана ду уьш дуьхьал бовлал. Уьш дуьхьал бовлара цхьа бахьана ду элира вай. نقمها عليه, накъам бохург ду, бекхам бар царна дуьхьал бевлла. ومنها, шолгӀа дерг хӀун ду аьлча, أن عبد الملك بن مروان вара-кх, паччахь ву-кх Абдул-Малик бин Марван. Омавитский пачхьалкх ву иза, пачхьалкхехь. كاتب نجدة يدعوه إلى طاعته. ТӀаккха цо кехат язйина хилла Нажда бохуш йолу группировка юй хавариджийн, вай хьалха дӀайолийна тема царах лаьцна яра-кх. ТӀаккха цаьрга кехат язйина хилла Абдул-Малик бин Марвана. ТӀаккха хӀун аьлла язйина? Шена муьтӀахь хила, паччахьна муьтӀахь хила безаш ма бай уьш шариӀатски. ويوليه اليمامة, тӀаккха дуй хьуна Ямаматан тӀе а гӀуьттур ду шу аьлла, шен подчиненехь долуш. فقال له ӀатӀийяс аьлла хилла-кх хӀинца. И кехат деана-кх Наждатига. ӀатӀийя подчиненехь ма вай оцу хавариджийн, хаваридж бу Наждат. ӀатӀийя, получается, церан подчиненехь ву. ما كتب إليك إلا لعلمه بأنك مداهن في الدين. Цо хьоьга язйур дацара хьуна и кехат. Хьо дин дуй, хьо синаш церан предположенеш царна, церан Ӏакъидат муха ю. Предположенеш царна, философи царна дон ю церан дин. Иштта кхетамаш бу церан. Цо хьоьга и кехат язйур ма яцара боху Абдул-Малик бин Марванса, омавитский паччахьо. Нагахь санна хьо мудахӀин вацахьара хьоьгахь, цуьнгахь Ӏилма хилла, إلا لعلم, Абдул-Маликигахь Ӏилма хилла, омавитский паччахь. Хьо мудахӀин ву аьлла, мудахӀин мила ву? Дин духкуш верг ву аьлла, уступки еш верг ву аьлла динан. Кхетий вай? في الدين, дин хьокъехь лаьцна уступки еш волу. Цундела язйина ду аьлла. Иштта дуьхьал бевлла хилла уьш, шолгӀа бахьана. КхозлагӀа бахьана хӀун ду? ومنها أن رجلا كان يشرب الخمر في جيش نجدة. Оцу Наждатехь цхьа саг хилла къаьркъа молуш ду, оцу группировкан юккъехь хавариджийн. Къаьркъа молуш саг хилла. فطلب منه العطية أن يقيم عليه الحد فأبى. ТӀаккха ӀатӀийяс хӀун аьлла хилла? И ӀатӀийя вай дуьхьал ваьлларг хӀинца, аша Наждатан. Цо аьлла хилла хӀинца. Цу сагана таӀзар дан деза, шариӀатехь догӀуш долу таӀзар дан деза аьлла хилла. Цу сагана и таӀзар ца дичахьа, къаьркъа молуш волу сагана таӀзар ма до. Цара олу-кх хавариджаш дуй хьуна, шариӀатски хьукм дан деза, шариӀатски хьукм дан деза. ШариӀатски хьукм дан деза массеран барт бу. ТӀаккха дуй хьуна, кхузахьа, масалан, шен хьолаш хуьлу-кх шариӀатски хьукм дар, ца дар, тӀаьхьататтар, хьалдаккхар дуй хьуна, маслахьат, мафсадат дуй хьуна. فطلب منه عطية, ӀатӀийяс боху хӀинца оцу Наждатига хьалхаваьллачуьнга баха. أن يقيم عليه الحد, цуьнан тӀехь таӀзар дан деза, къаьркъа меллачунна тухуш йолу гӀажмаш тоха еза, шиъ тоьшалла хилчахь, масалан, дуй хьуна. ТӀаккха и къаьркъа мелла ву аьлла лаьцна хилчахь дуй хьуна, шен условияш царна дуй хьуна. Наказание хӀунда ца йо аьлла. فأبى, дуьхьал ваьлла хилла Нажда дуй хьуна, наказание ца еш, оцу къаьркъа молуш волчу сагана дуй хьуна. بدعوى أن هذا الرجل عرف بشدة نكايته في الأعداء. МостагӀашна дуьхьал хӀун бохуш хилла оцу Наждато, мостагӀашна дуьхьал хаза нехан санна чӀогӀа дуй, бӀоб ю иза аьлла, чӀогӀа бекхам беш, царна тӀехь таӀзар деш ву иза аьлла мостагӀашна. بدعوى, оправдание хӀун хилла хьалхаваьллачунна, оправдание хилла оцу ӀатӀиятан дуьхьал олуш, что керста нахана дуьхьал чӀогӀа дика бекхам беш ву иза, иштта вовзуш ву иза аьлла. فلم يستمع نجدة لرأي العطية فخالفه. ТӀаккха فلم يستمع نجدة, Наждатана ладогӀа ца лиъна-кх хӀинца. Оцу ӀатӀийя бохуш дерг дуй, шена тӀаьхьахӀоьттина волчо бохуш дерг ладогӀа ца лиъна, فخالفه, и ӀатӀийя дуьхьал ваьлла хилла-кх хӀинца, وخرج عليه, иштта дуьхьал волий, оцу Наждатана дуьхьал вала воло, и кхин цхьа бахьана ду шуна, кхозлагӀа дуьхьал валар. ثم إن نجدة سار إلى صنعاء. Цул тӀаьхьа и Наждат бохуш йолу тоба яри, оцу ӀатӀийята цу кӀелахь бара-кх уьш цхьана хенахь. СанӀа, Йемене дӀабоьлху уьш. فبايع أهلها واستولى على صدقاتها. فبايع أهلها, цигахь болчарна байӀат до царна. ТӀаккха واستولى على صدقاتها. Цигахь долуш долу Наждат سار إلى صنعاء, элира вай. СанӀа дӀаяхана иза. فبايعه أهلها. Йеменера нах цуьнан байӀат до. ТӀаккха цигахь долуш долу сагӀа дуй, закат далахь, кхин хьалуш долу рицкъаш дуй, царна, ду-кх вай, налог елахь, царна коьрта болу-кх уьш дац. ثم بعث أبا فديك бохуш верг, إلى حضرموت. Оцу Наждато Хьадрамавте вохуьйту, Йеменехь ю иза шахьара Хьадрамавт олуш ю. Цига вохуьйту цо иза Аба Фидьяк бохуш верг. فجبى صدقاتها. Цигара сагӀанаш, заката сагӀанаш хьагулдо-кх цо. ثم حج نجدة عام 68, 68-гӀа, и 69-гӀа шарахь хьаьж дан боьлху иза Наждат хьалха а волий. في جماعة كثيرة من أصحابه, шен накъосташца царний араваьлла хуьлу-кх хьаьж дан. وصالح ابن زبير, Ибн Зубайрца барт бо-кх цо, Ӏабдулла бин Зубайри карахь ма йий Макка дуй. ТӀаккха иштта дуй хьуна, Омейядский пачхьалкх гуш дуй шуна, муха гӀелйина хаварижаш ду. ТӀаккха Ӏабдулла бин Зубайр хилла цига править деш. على أن يصلي كل واحد منهما بأصحابه. Барт бина хилла оцу хаварижаша, хӀораммо шай-шай дуй хьалхаваьллачаьрца дуй хьуна ламаз дийр ду аьлла. ويقف بهم في عرفة. ХӀора шен-шен тобанца Ӏарафатехь гӀуттар ву аьлла. ТӀаккха Ӏарафате гӀоьттина ца хилча хьаьж лоруш дац, الحج عرفة аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏарафате хьо ца гӀоьттича хьаьж хуьлуш дац. ولا يتعرض بعضهم لبعض بالأذى. ГӀовшашкахь новкъарло йийр яц вай аьлла, барт бина хилла оцу наждаташа, тӀаккха Ӏабдулла бин Зубайрца. فلما انتهى الحج, хьаьж дӀадаьллачул тӀаьхьа, أراد نجدة أن يغزو. ХӀинца хьаьж дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу Наждатехь болуш, Наждате группировкана хӀинца тӀелата лиъна-кх. ТӀаккха хьанна тӀелеташ бу уьш? أن يغزو المدينة المنورة, Делан Элчан Мадинат шахьарна тӀелата лууш бу-кх уьш, Мединатан. فتأهب أهلها لقتاله. ТӀаккха кечйина хилла церан тоба дуй хьуна, тӀом бан, وجاءت الأخبار إلى نجدة, Наждатана хӀинца Мединатан нах а кечбелла, хӀинца и Наждате нахе хабар деана хилла, بأن عبد الله بن عمر вуй, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлда Ӏабдулла бин Ӏумари кӀантана. То есть Ӏабдулла вуй, иза Ӏумар бин Хаттаби кӀант ву. Цу шинний АллахӀ реза хуьлийла. قد تقلد سيفه. Ӏабдулла бин Ӏумар шен тур кечйина аьлла, дуьхьал вала тӀом бан цаьрца аьлла. Оцу Наждатца. لقتال نجدة وأصحابه. فرجع نجدة إلى جهة тӀаккха الطائفة فبايع أهلها. ТӀаккха Наждата юхаяьлла-кх хӀинца. Кхерабелла хилла-кх кӀентий дуй хьуна. جهة الطائف, ТӀаиф бохуш йолу меттиге юхабевлла хилла уьш. فبايع أهلها. Оцу ТӀаифатера нах гӀийла хилча тера ду, цара тӀаккха присяга йина-кх хӀинца цуьнан дуй хьуна, оцу Наждатан. ثم توجه إلى البحرين, цул тӀаьхьа Бахрайне дӀабахана уьш. Бахрайнехь хавариж хилла, Ӏумманехь хилла хавариж гулбелла. وقطع ما كان يرسل من البحرين. ХӀинца Бахрайне дохуьйтуш дерг дарий рицкъаш дуй хьуна, дӀахадийна хилла цара ду. واليمامة من الميرة, оцу Ямаматера, Миратера дохуьйтуш долу рицкъаш дӀахадийна хилла. عن أهل البحرين حتى كاتبه عبد الله بن عباس, царна кехат дахьийтина хилла, рицкъаш дӀахадийна цара, цу тӀе гӀоьттина уьш. Ай, хьадаьхна цара цига налогаш, церан кароьхкина цара, шайн кароьллина цига управление, администрация, правление шайн кароьллина цара. Ӏабдулла бин Ӏаббасо кехат яздина цаьрга хӀинца. في ذلك فردها لهم, царна жоп луш яздина цо цара динчун. واستمر تسلط نجدة. واستمر, тӀаккха хан йохалла дӀаяхана хьуна. تسلط نجدة, и Наждат бохуш болу нах барий, иза хаварижаш болуш болу. Оцу областин кочбан хилла уьш على أقاليم حتى اختلف عليه أصحابه. ТӀаккха шайна юккъехь башхалла болбилбила уьш бекъалуш ду. لأمور نقموها عليه. ТӀаккха хӀун баьхнаш бахьана долуш, نقموها عليه. Оцу тӀехь дуй хьуна шаьш бекхам бо шаьш бохуш, и бахьанаш бахьана долуш. ХӀинца муьлха бахьанаш ду уьш? منها, царах, أنه سبا بالطائف بنت لعبد الله بن عمرو بن عثمان بن عفان رضي الله عنه. СубхьаналлахӀ. ХӀара бахьана ду аьлла цара хӀинца, дуьхьал бовлалаш шаьш аьлла. بنت, йоӀ лаьцна хилла цара пленный. Представьте, цара лелийнарг оцу хаварижаша ду. Иштта тахана бу и санна болу нах дуй хьуна, бусалба нах хьанал беш, церан зударий хьанал беш, хӀокху веккехь хиллий, хилла де. Хьалха дӀаяхана хиллий, хилла де. Цул хьалха хиллий, хилла де. Паранжаш йоьхна, хьиджабаш йоьхна, зударий дуй хьуна, шайна дола бохуш ду. Церан цӀийнан дайша такфирш деш ду. ТӀаккха хьовсийша ду, фитан ду цара лелош ду. بنت хилла, йоӀ хилла Ӏабдуллахь. Ӏабдуллахь хьенан кӀант ву? Ӏамаран кӀант ву. Ӏамар хьенан кӀант ву? Ӏусман бин Ӏаффанан кӀант ву. Ӏусман бин Ӏаффанан, тӀаккха кӀент йоӀ дуй хьуна, плене лаьцна хилла-кх цара. Лай йина хилла-кх цара цуьнах. عند أقاربها، كانت عند أقاربها لها. Шен гергара нах болччохь хилла и йоӀ. فكتب إليه عبد الملك بن مروان. ХӀунда дуьйцуш ду вай хаварижашах лаьцна, кхин йолу сектанашах лаьцна, вай царах ца хилийтархьама, вай оцу боьрдах ца дахийтархьама, вай дакъаза ца довлийтархьама, вай хӀаллак ца хилийтархьама, вай уммат ду. ТӀаккха وكتبوا, хӀинца и хаа а хиъна, Ӏабдул-Малик бин Марванас кехат дахьийтина, أو Ӏабдуллах бин Зубайрас кехат дахьийтина хилла. فأطلقها, тӀаккха цара кехат дахьийтинчу хенахь паргӀатдаьккхина-кх и дӀалаьцначо. فغضب أصحابه لذلك. ХӀинца хӀун хилла хьовсийша? Уна накъостий буй цхьанний и нучка эр ду-кх вай, Ӏусман бин Ӏаффане хьалаьцна болу. ГӀовшах ду барт боьгӀа оьгӀазбан хилла уьш. وكانوا قد طلبوا منه أن يبيعها. Йохка аьлла хилла цара и йоӀ ду. Муха хета шуна? Йохка аьлла хилла цара оцу хаварижаша. فأبى, и дакъа долуш верг вуй цу юккъехь ду, оцу хаварижаша болуш бу. И цхьаъ дуьхьал ваьлла хилла-кх хӀинца. فقال: قد أعتقت نصيبي منها. Шен дакъа ша паргӀатдитина аьлла. فقالوا, тӀаккха аьлла хилла оцу хаварижаша: نتزوجها, ялайо вай тӀаккха аьлла хилла. هي أملك لنفسها ولا بد من رضاها. И ша шен дегӀ карахь долуш ю аьлла и йоӀ. ТӀаккха цуьнга ду пурба доцуш и ялае йиш йолуш дац цо аьлла. Гуш дуй шуна, авлияул-умур буй, церан дайш, нанош, церан гергара нах, уллера церан авлияаш, церан гергара нах, церан махьрам, церан валиял амр дуй хьуна, уже бусалба боцуш хьукм ду цара динарг. ТӀаккха дальше хӀун кхеташ ду цигахьа? ТӀаккха и ша-ша дӀаелла бакъо йолуш ю аьлла, иштта кхетта уьш хӀинца. Цуьнга хатта деза аьлла. Гуш дуй шуна, хаварижаш юккъехь долларг ду. ХӀокху: هي أملك لنفسها ولا بد من رضاها. И реза хила езаш ю и ялочу хенахь аьлла хилла цара. ПаргӀат а яьккхина, хӀинца и реза хила езаш ю, и реза елахьа, цхьаммо хьаялуш ю-кх, вели а воцуш. ثم دخل عندها وخرج وقال. Чу а вахана и йоцчуьнга чу, боху цо ду, хаварижаш волчо: أبت أن تتزوج, реза яц и маре яха аьлла. ثم أرسلها إلى المدينة, цул тӀаьхьа Мадинате яхийтина иза. فظنوا أنه إنما فعل ذلك خوفا من عبد الملك أو عبد الله بن الزبير. ТӀаккха Мадинате дӀаяхийтинчу хенахь моьттина хилла, и дуьхьал бевллаш бара вай бийцам болу хӀинца. Бекхам беш бара-кх уьш. Кхеравелла цо яхийтина ю и Мадинате, Ӏабдул-Маликаха я Ӏабдуллах бин Зубайраха. ШолгӀа бахьана хӀун ду? Хьовсийша оцу хаварижаша лелош дерг. ومنها أنه بعث سرية إلى قطيف. Къатиф бохуш йолчу меттиг ду, партизанский отряд яхийтина хилла. فأغاروا, нападение хилла цара. أغاروا, нападение хилла. وسبوا منها نساء وذرية. Нападение йина цига дуй хьуна Къатифера, бусалбанийн зударий, бусалбанийн тӀаьхьий бераш а лецна хилла цара. Трофей муха хуьлу? ТӀаккха и зударий шайна юккъехь боькъар болуш, бераш шайна юккъехь доькъар долуш. Цу хенахьа мегаш хилла и военном положении, тӀом бу шайн аьлла. ХӀорш бусалбаш бу кхаьнна гергахь хаварижашна, уьш керст бу кхаьнна гергахь. فقوموا نساء على أنفسهم. قبل القسمة وطئوهن. ТӀаккха хӀун дина цара? Шайна юккъехь дӀасакъоьстина-кх цара, дӀасаекъна-кх цара и зудариш, дуй хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа, дуй хьуна, бекъале хьалха трофейш муха йоькъу обычно по шариату, дуй хьуна, бусалба правленехь? Иштта ца боькъуш, шайна юккъехь бекъа а бекъна, шайна хаза хеттарг хьа а оьцуш. Цул тӀаьхьа зударшца царна чам эцар нисделла церан боху, وطئوهن. وقالوا, элира цара хӀинца: إن كانت قيمتهن فوق حقنا من الغنيمة غرمنا زيادة. Нагахь санна, إن كانت قيمتهن, церан мах дукха балахь, вай хьакъал а, дуй хьуна, вай декхар дахана аьлла, من الغنيمة, вай хьаэцна долу, вай хьакъ доцуш дукха хьаэцна далахь, غرمنا زيادة, вайна декхар, вайна штраф ю аьлла, вай дала дезаш. فلما رجعوا, гуш дуй шуна церан хьанал бар бусалба нехан зударий, дуй хьуна. فلما رجعوا إلى نجد خطأهم. ХӀинца Наждате дӀакхаьчча хенахь уьш, فلما رجعوا, юхабирзина уьш, Наждат бохуш волу тоба дика ши. خطأهم وعذرهم. Цара хӀун дина? Галдевлла шу аьлла. وعذرهم. ТӀаккха бехказло йина кхин. وذكر لهم أن أصول الدين. Хьовсалаш, хавариджийн Ӏакъидатах кхин хӀун ду? Основа религии боху цара. أن أصول الدين لا يعذر فيها بالجهل. В основе религии нету оправдания боху цара. Хавариджа Наждат бохуш йолу тобано, дуй хьуна. Хавариджа Наждат бохуш йолу тобано, оправдания нету по невежеству в основе религии боху цара. Бусалба дин бахашкахьа тӀаккха бехказло яц боху цара. Такфир дар, бусалба саг кафир ву аларна. Атта олуш ду цара бусалба саг кафир ву. أما الحلال والحرام, хьанал, хьарам дуьйцучехьа, فيعذر بالجهالة فيه. Цу меттехьа оправдание, бехказло ю-кх боху цара, хьанал, хьарам хьокъехь лаьцна. Ца хаа там бу цара хьанал дерг, хьарам дерг. Цигахь оправдание ю боху цара, в основе религии яц боху цара. وتلك الفتاوى. И фатаваш бехк ма биллаш, дахам дела вай, чекхдала дезаш ду делахьара. Бахьс чекхъяла йиш ю вай. ХӀара фатаваш бахьана ду-кх шуна боху, لثورة كثير من أتباعه عليه. ТӀаккха и дукха и тобанаш цара галъелла йолу фатаваш яла бахьана долуш оцу хавариджаша, и тобанаш дуьхьал-дуьхьал юьйлуш и хавариджаша бухуш хилла-кх уьш. ХӀунда аьлча шарӀ царна хӀун ду ца хаьа, шарӀан низам хӀун ду ца хаьа царна. ИджтихӀади вопрос хӀун ду ца хаьа царна. من أتباعه عليه, шайна тӀаьхьахӀиттина болу нах иштта дуьхьал буьйлуш хилла царна. فقام فريق منهم, царах йолуш йолу тоба иштта дуьхьал яьлла хилла. قام فريق منهم وخلعوا نجدة وبايعوا أبا فدك. Аба Наждатан байӀат йина хилла цара хьалха. Оцу байӀатан присяга кӀелахь хилла уьш. Куьг ца даларх присяга хуьлуш ю. Присяга муха ю элира вай хьалха, шариатский политика юьйцучу хенахь? Общий присяга ю, простой нах, цигахь Ӏаш болчу наха общем подчиненехь хуьлуш бу уьш. Особый нахе йиш ю присяга ю обязательно. Простойчарера суннат ду алар шайн багаца. Амма вукхара алар люди силы и власти, цара поддержка яра, иза ваджиб ду. И присяга ваджиб ю люди силы и власти, أهل الحل والعقد цара. ТӀаккха люди силы и власти цара присяга йина хилла Наждатан. КӀеларбевлла-кх уьш. Айя, подчинение дӀабевлла-кх уьш. МуьтӀахь болчу дӀабевлла уьш. ХӀинца хьанна муьтӀахь боьлхуш бу уьш? Хьанна муьтӀахь хуьлуш бу? وبايعوا أبا فدك бохуш. Подчиненехь волуш волу сагана, оцу Наждатан, цуьнан подчинение боьлхуш бу уьш, дӀакъаьсташ бу. فاستخفى نجدة في قرية. Наждата юьртахь къайлаяьлла хилла-кх, цхьана юьртахь, من قرى هجر. Цхьана юьрташкара юьртахь къайлабевлла хилла. فأرسل أبو فدك في طلبه. Абу Фидек, оцу Абу Фидек бохуш вуй, Фидек бохуш волчо, и лохуш дуй хьуна, гуш дуй шуна, дуьхьал бевллаш, шайна хьалха бевллаш хӀаллакбеш хилла цара. ТӀаккха иза церан Ӏакъидат ю, церан кхетам иштта бу. И розыск луш хилла цара, получается. فأرسل أبو فدك في طلبه، فلما عثروا عليه, тӀаккха цуьнан гӀалаташ карадинчу хенахь, и каравинчу хенахь, قتلوه, гӀалаташ гулдича хӀун до цара? ГӀалаташ лоьхьи-лоьхьи Ӏусман бин Ӏаффане санна, тӀаьххьара шайн помощникаш лоху цара. И дискредитация, критика ю цара еш йолу, хӀунда еш ю? Для того, чтобы дозволить Ӏусман бин Ӏаффане йина цара иза до этого. Иштта после этого Ӏали бин Аби ТӀалиба. Иштта кхиболу шариатский правительш мегаш ца хилла оцу нахана. Иштта хьекъална кӀезиг долуш болу наххий, ТӀаккха сиха болуш болу нах использовать беш бу шайтӀано, оцу галбевлла болчу нахе. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун дина цара? قتلوه عام 69. 90, то есть 69-й годехь, أو 72, я 72-й годехь аьлла шек ваьлла передатчик. غير أن جماعة من أتباعه, хӀинца кхиболу последовательш буй, жамаӀат, نقموا على أبي فدك, оцу Аби Фидекан бекхам бина хӀинца. Иза дуьхьал ваьлла Абу Наждатан. ТӀаккха и вийна, цара хьалхабевллаш а байна, тӀаьхьахӀиттинарш а байна, хӀинца Абу Фидекана дуьхьал бевлла, шен берш хӀинца. واستخفى نجدة, Аби Фидека цуьнан хьокъехь лаьцна. نقموا على أبي فدك. Оцу Аби Фидекана бекхам бо цара. وعذروا نجدة. ХӀинца хӀун до? Оцу Абу Фидекана тӀаьхьахӀиттина болу наха оцу Наждатан оправдание йо цара хӀинца. Хьалха байъина болу нах буй? Оцу тобано цхьана хенахь, оцу Абу Фидекан тобо байъина болу нах бара Наждатах. ТӀаьхьахӀиттина болу нах оцу Наждатан. فصار أصحاب أبي فدك. Оцу Абу Фидекана тӀаьхьахӀиттина болу нах, يقال لهم, царах хӀун олу? بسم الله. الفديكية олу царах. الفديكية. والذين استمروا على الولاء لنجدة يقال لهم. ТӀаккха царах, оцу фидякияшах, فديكية. والذين استمروا على ولاء نجدة, оцу Наждатан тӀехӀиттина болу нах буй, يقال لهم, царах олу, النجدات العاذرية, тӀаьхьа тӀебаьхкинарш, наждаташ бара хьалха, хӀинца العاذرية аьлла тӀекхаьчна. ХӀинца и, оказывается, наждаташ бакъ хилла-кх, хӀара дуй хьуна тӀаьхьа тӀееана тоба бохуш дуй. ХӀинца иза Фидекан дуьхьал болуш, иза Фидеки тобан. ولا للعطوية. СубхьаналлахӀ, кхузахь. غير أنه لم يعرف للفديكية ولا للعطوية. ХӀинца غير أنه لم يعرف, бойуш бац и фидякия бохуш берш. ولا للعطوية مذهب خاص, царна къаьсттина билгалдаьлла мазхӀаб дойуш дац, سوى إنكارهم على نجدة. Оцу Наждатан уьш дуьхьал бовлар бан фидякий, ӀатӀавия бохуш берш. ӀатӀавия, фидякия. Уьш дуьхьал бовла хилла оцу Наждатан. Кхин мазхӀаб ду аьлла дац иза, дара цхьана мазхӀабехь бара уьш шаьш цхьана хенахь. Цхьана Ӏакъидатехь, сектантский ду ши, хавариджский. ومفارقتهم له. وأقام أبو فدك بالبحرين, и Абу Фидек хӀинца Бахрайнехь Ӏийна, حتى داهمته جيوش عبد الملك. Оцу Абдул-Малика эскаро цо мудахама йина хилла-кх. مرسلة من البصرة والكوفة. Бахийтина хилла уьш Басрера, Куфера агӀор, Ираке. وبعد قتال شديد قتلوا أبا فدك. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна, тӀом бина цара царна, Абдул-Малик бин Марвани эскаро, оцу Фидеки эскарца. عام 73, 73-й годе хиджри. واستباحوا عسكره, церан эскар магийра цара шайна, байъа бохург ду-кх иза. То есть тӀом бан царна дуьхьал. وحصروا أصحابه بالمشقر. Машкъар бохучу меттехь го бина хилла церан накъосташна. ثم قتلوا أكثرهم, цара дукхаберш байъа а байна. Царах дукхаберш плене а лаьцна хилла, عددا كثيرا منهم، وأراح الله المسلمين من شرهم. Цул тӀаьхьа Дала церан бохамах бусалба нах паргӀатбитина хилла. ХӀинца основаш, خلاصة مذهب النجدات. Оцу наждати основаш хӀун хилла хьуна аьлча, цхьаъ царах. Такфир дар хилла церан, إكفار من أكفر القعدة منهم عن الهجرة إليهم. Шаьш болчуьнга хиджрат ца деш, Ӏад Ӏийна болу нах бац, шайн тобанах дӀа а ца кхеташ, шаьш болчуьнга хиджрат ца деш, Ӏад Ӏийна болу нах уьш бусалба хеташ ца хилла царна. ХӀокху тахана веккхехь ма хилла иштта нах. Хьалха а хилла, цул хьалха а хилла дуй. ШолгӀа долу бахьана хӀун ду церан, основа церан мазхӀаба, сектантский, إكفار من قال بإمامة نافع بن أزرق. НафиӀ бин Азракъ и имам хилла аьлларг вуй, хавариджашах хилла ву иза. И имам хилла аьлларг, цуьнан такфир до цара, кафир ву боху цара, и признавать веш хилахь, имам ву аьлла. КхозлагӀа основа хӀун ю церан? موالاة أصحاب الحدود من موافقيهم. Мувалат, тӀегӀоттар, асхьабул хьудуди, таӀзар деш болчарна. من موافقيهم, тӀаккха цаьрца барт хиллачарах а. То есть тӀехӀоттар. ТӀаккха третья основа дика со ца кхаьчна, цига ала гӀертарг шу бу аьлла, лаха а ца кхиъна со. ДоьалгӀдерг, أنه لا يدخل جهنم боху цара. Жужахат чу воьдуш вац أحد من موافقيهم, цаьрца барт тохарг вуй иза. Жоьжахати чу воьдуш вац боху церан. وإن عذبوا فبغير نار جهنم. Нагахь санна Ӏазап хилахь царна боху церан, жоьжахати цӀера царна Ӏазап ца хуьлу царна боху, шайца бертахь волчарна, шайн Ӏакъидатехь волчарна. Оцу кепара кӀелхьарвоккхуш ву-кх цара шайх волуш волу саг дуй хьуна, тӀаккха Дала воккхур вуй, вац де, АллахӀ воккхур дуй хьуна. АллахӀ карахь бу иштта дуй хьуна, цара тоба дахь, АллахӀ кӀелхьарбохур бу. ПхоьалгӀа основа хӀун ю? Ӏабдул Къахир ал-БагӀдадичо аьлла, Наждат бохуш ерг, أسقط حد الخمر. Шайна юккъера таӀзар дар дуй, къаьркъа меллаша деш долу таӀзар, оцу Наждачо дӀадаьккхина хилла-кх вай, хьалха хьахийра-кх шуьга, цхьа тӀемало хилла, чӀогӀа керста нахана дуьхьал тӀом беш. وظهر, то есть ذكر Шахрастаничо хьахийна иза боху. أنه غلظ على الناس في حد الخمر تغليظا شديدا. Шаьш дуй хьуна нахана тӀехь чӀогӀа таӀзар деш хилла цара къаьркъа меллачарна. Амма нахана тӀехь, أنه غلظ على الناس, нахана тӀехь деш хилла, амма шайчарна деш ца хилла. في حد الخمر تغليظا شديدا. ЯлхолгӀа дерг хӀун ду? إصرار على صغيرة الشرك. Нагахь санна жима ширкан тӀехь саг дӀавоьдуш валахь, я зина дина, я къола дина, я къаьркъа мелла, دون إصرار ليس بشرك. Ну, цу тӀехь дӀавоьдуш вац и даима ширк доцуш. ليس بشرك, то есть دون إصرار, постоянство деш вац и цу тӀехь, ширк дац хьуна боху цара иза. إذا كان مرتكب من موافقيهم. То есть даккхий къинош дарх, жима ширк дарх, иза ширк деш вац боху цара. Шайн Ӏакъидатах хилчхьана, шайн царна хилчхьана, шайн Ӏакъидатах хилчхьана. ВорхӀалгӀа дерг боху: من خاف العذاب على المجتهد المخطئ قبل قيام الحجة عليه فهو كافر. Цхьаъ кхоьруш валахь, муджтахӀид вуй, исследователь, Ӏелам саг, исследователь, гӀалат вер ву аьлла. Цуьнан довод гӀоттаделле хьалха, тӀаккха кхоьруш верг иза кафир ву боху. БархӀалгӀа дерг: الناس ليسوا بحاجة إلى إمام قط. БархӀалгӀа дерг хӀун боху цара, хаварижаш, наждаташ? Бусалба нахана хьашт дац боху цара, то есть хьашт дац имаман. وهو قول المحكمة. Мухьакким бохуш йолу тоба дагадогӀу шуна, хьахийна вай хаварижех лаьцна. И мухьаккимас боху иштта: имам оьшуш вац бусалбачу нахана. Иштта дуй хьуна кхара наждат бохуш йолу хаварижаш, кхара боху имам оьшуш вац дуй хьуна. Крайность гуш ю шуна хаварижийн, шииташна юккъехь. Шииташ бусалба хуьлуш а бац боху имам ца хилча. Амма хаварижаша имам ца хилча мегаш ду боху цара. Ахьлу сунна вал джамаӀа фардул кифая ду боху цара. Ваджибул кифая. ТӀаккха индивидуальная обязанность яц иза, общий коллективная обязанность ю боху ду иза бусалба нахана. Имам гӀотто шайна юккъехь, уггаре дикачу болуш болу нахах дуй хьуна, вай шариатский политика чохь дийцира. ТӀаккха иссолгӀа дерг боху: تباح دماء أهل الذمة. Мегаш ду-кх керстанийн цӀий, ахьлу зимма муьлш бу? ШариатскӀий пачхьалкх чохь Ӏаш болу нах бу уьш. Христианаш, иудейш, люди Писаний, налог луш шайн, шарӀ хьукман царний, шарӀ хьукм кӀелахь Ӏаш бу уьш. Церан цӀий мегаш ду боху цара, оцу наждаташ, хаварижаш. الذين يساكنون مخالفيهم. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, تباح دماء أهل الذمة الذين يساكنون مخالفيهم. Уьш Ӏойтуш бу-кх مساكنيهم. Уьш Ӏойтуш болу нах, масалан, люди Писаний бу-кх цигахь, вайн противоречить деш болу, масалан, бусалба нах бу-кх, боху цара, хаварижаш ду. Цаьргахь Ӏаш бу, цаьрга кӀелахь Ӏаш бу, цаьрга подчинение Ӏаш бу, шариӀат кӀелахь Ӏаш бу, только уьш. Церан цӀий хьанал до цара. كما تباح دماء من يعيش في كنفهم من المخالفين لهم. Иштта оцу махкахь Ӏаш болу бусалба нах буй, церан цӀий муха ду хьанал? Иштта дуй хьуна люди Писаний цӀий хьанал ду шуна вайн боху цара, оцу хаварижаш ду. Бусалба нах хьанал бо цара? Иштта дуй хьуна керста нах хьанал бо цара, люди Писаний шарӀан кӀелахь Ӏаш болу. Цундела ларлойла шу, Ӏилма Ӏамадойла шу, кхетийла шу. ИтталгӀа дерг. جواز التقية. ТӀаккха джаваз шиӀиташ хӀун до? Двуличие лелайо цара. Двуличие бохург хӀун ду? Ши юьхь, даг чохь цхьаъ, юьхь дуьхьал кхидерг дуй хьуна леладо цара. Даг чохь цхьаъ, юьхь дуьхьал кхидерг. Масалан, шиӀиташа чӀогӀа дукха беза шайн Ӏумар бин Хаттаб, Абу Бакр Сиддикъ, бусалба нах, асхьабаш дукха беза тхуна бохуш, бо йоккъал кинжал чу туху цара. И деш бу шиӀиташ обычно ду. Общем хьалаьцча. Иштта кхара боху хӀинца. ТӀаккха Хьайн естество, хьайн юьхь къайлаяккха баха. Хьайн даг чохь дерг, то есть юьхь гайта, хьайн даг чохь дерг ма гайта баха царна. Такия олуш хӀума ду иза. Кхетий вай? Цхьогалш ду-кх. وهي أن يظهر الخارجي, оцу хариджито гайта дезаш дерг цхьаъ ду, ахӀлу сунна ву бохуш. Кхетий вай? أمام مخالفيهم, шен хилпало ечун. أنه معهم, ша цаьрца ву бохуш. حقنة لدمه, шен цӀий лардеш, деш ду цо иза баха. ويخفي عقيدته, шен Ӏакъидат ларйо цо, шиӀиташ ма ларъяра. إلى وقت يتمكن من الانقضاض على مخالفيهم. Нагахь санна хан еачу хенахь цу меттига тӀелетар бу уьш. Кхетий вай? Хан еачу хенахь тӀелетар бу уьш. Тешнабехк бийр бу цара. Бусалба динехь иштта дац шуна. Бусалба дин иштта дац шуна. Тешнабехк беш дац шуна бусалба дин. ЦӀена ду шуна бусалба дин, хаза ду шуна бусалба дин, баракаллаху фикум. Иштта кху тӀехь тоьар ду вай, шайн хаттарш дала хаттарш де. Бехк ма биллаш, деха дара.